Aron o dîm cyflogaeth cyngor bwrdeistref siriol Caerffili sydd yma. Croeso I oes modd I wasanaeth cyflogaeth Caerffili Helpu. Mae wir angen I mi ddod o hyd I swydd. Ond dwi ddim yn gwybod ble I ddechrau. Nes I ddysgu heddiw fy mod yn cael fy swyddfa. Dwi wedi gorffan fy addysg a does dim syniad gen I o'r cam nesaf ar gyfer fy nyrfa. Pwy all fy helpu? Wrth gwrs. Mae ein tîm yn gweithio gyda cwmnïau lleol. Gallwn ni hefyd eich helpu gyda'ch anghenion o ran chwilio am swyddi gyda'n cymorth ni a chefnogaeth gan ein partneriaid. Gallwn ni sicrhau eich bod chi yn derbyn y cymorth cywir. Gwaith tîm! Nawr, dwi'n gwybod y gall fod yn hynod anodd I bobl ifanc fel ni sy'n ceisio ddod o hyd I waith. Be sy'n mor ddoniol?